א זיידע מיט זיין אייניקל זענען געגאנגען צוזאמען אין די גאס, און אינמיטן זעט דער זיידע ווי דער אייניקל'ס מלמד קומט צו גיין פון דערווייטנס, so דער זיידע זאגט פאר זיין אייניקל, יענקעלע, איך וואלט דיך מייעץ געווען זאלסט זיך באהאלטן, ווייל דיין רבי קומט און דו ביסט געקומען היינט זייער שפעט פון חדר, און איך האב יעצט נישט קיין כח צו הערן אלע אלע זיינע טענות. רופט ער זיך אן, זיידי, איך וואלט דיך מייעץ געווען זאלסט זיך באהאלטן, ווייל ווען איך בין געקומען אין חדר האב איך געזאגט אז איך בין געקומען שפעט ווייל איך בין געווען ביי מיין זיידע'ס לוויה. ס'איז אפשר א באקאנטע מעשה, די מעשה איז געווען לכאורה מיט אזא גוטע אכציג יאר צוריק אין ארץ ישראל, ווען מ'האט אנגעהויבן בויען ארץ ישראל, אידן זענען געקומען פון יוראפ און מ'האט געהעריג מיט די הענט געבויט געבויט גאסן אין ארץ ישראל, איז געווען א איד וואס ער האט געהאט א גאנצע פראיעקט פון בויען הייזער, ער איז געווען א contractor, און ער האט געבויט הייזער אין יפו, אין יפו האט ער געבויט הייזער. יעצט די צעמענט איז נישט געווען צו באקומען אין ארץ ישראל צעמענט, צעמענט האט מען געדארפט באשטעלן פון אנדערע לענדער, האט ער באשטעלט פאר אסאך געלט האט ער באשטעלט צעמענט צו קענען בויען, מען האט אים מודיע געווען איין טאג האט ער באקומען א טעלעגראם אז מען האט שוין ארויסגעלאזט דעם שיף מיט די צעמענט, זיין שיף קומט אן. צו זיין גוטע מזל איז דער שיף אנגעקומען פרייטאג מיטאג, איז אנגעקומען א ריזיגן שיף פון צעמענט, איז אנגעקומען גאנצע פעסער פון צעמענט, נו, זיינע ארבעטער זענען האבן גלייך געווארט אז די שיף זאל אנקומען, די שיף קומט אן, ביז די שיף האט געאנקערט און ביז מען האט געקענט ארויפגיין אויפן שיף איז שוין געווארן נענטער און נענטער צו שבת, מען האט שוין געהאלטן צוויי שעה פאר שבת, און יעצט הייבט מען ארויסנעמען די פעסער, ריזיגע פעסער, נישט איינס, הונדערטער פעסער. צו זייער גוטע מזל זעען זיי די ארבעטערס אז אלע פעסער זענען געקומען אן קיין דעקלעך, אפענע פעסער. כ'ווייס נישט ווי אזוי אויפן שיף, אפשר אויפן שיף איז געווען צוגעמאכט מיט א שמאטע, למעשה די פעסער די פעסער האבן נישט געהאט קיין דעקלעך. די חברה הייבן יעצט אראפנעמען אלע פעסער פון שיף. ביז מ'האט געענדיגט נעמען אלע פעסער פון שיף, זעען זיי אז ס'ווערט פארוואלקנט. און אז ס'ווערט פארוואלקנט דאס מיינט אז באלד הייבט אן רעגענען, ס'איז א ווינטערדיגע ערב שבת, ס'ווערט שוין באלד שבת, און ס'הייבט אן רעגענען, אז ס'הייבט אן רעגענען אריין די אפענע פעסער פון צעמענט, איז די גאנצע געלט אראפ לטמיון, ס'איז נישט דא מער וואס צו טון, ס'איז געענדיגט. די ארבעטערס ווייסן נישט וואס מ'דארף איצט טון, לויפן זיי שנעל צו זייער באלעבאס, די באלעבאס האט געוואוינט גאנץ ווייט, נישט געוואוינט אין יפו, זיי אריבערגעפארן צו אים, און זיי פארציילן אים די גאנצע מעשה. די באלעבאס זאגט זיי חברה, ס'איז אפאר מינוט פאר שבת, נישט דא וואס צו רעדן. איך מיין וואס זאל מען טון דא? לאמיר, איך לאז ענק נישט, עטס זענטס מיינע ארבעטערס, און עטס טארטס נישט ארבעטן, און עטס טארטס נישט ארבעטן פאר מיר, און געענדיגט, מ'וועט אריינגיין דעם שבת אזוי ווי ס'איז, מ'וועט אריינגיין דעם שבת, אבער דו גייסט יעצט האבן דא שאדן פון טויזענטער טויזענטער דאלארן. טא וואס זאל איך טון? שבת איז שבת! די גאנצע שטעטל דארטן האט געוואוסט פון די מעשה. דער שבת איז ליידער געווען אזוי אנגעזעצט ביי אלע אידן, וויסנדיג אז דער מענטש פארלירט יעצט זיין געלט, ס'האט זיך אראפגעלאזט אזא קנאקעדיגע רעגן פרייטאגס נאכט, ס'האט געדונערט, ס'האט געבליצט, אלע זענען נעבעך געווען אנגעצויגן חוץ פון איינער, דער איד אליינס, ער איז געגאנגען צום דאווענען, ער האט אראפגעלייגט א לכה דודי, און געזינגען און געשפרינגען, געקומען אהיים, געגעסן סעודת שבת, געהאט א פרייליכע שבת, מסיח דעת געווען אינגאנצן פון די גאנצע מעשה. מוצאי שבת, געענדיגט הבדלה, געענדיגט זאגן המבדיל מיט אלעס, האט ער אנגעהויבן טראכטן, איך ווייס דאך שוין וואסארא שאדן ווארט מיך אפ אויף מארגן אינדערפרי ווען איך וועל אנקומען, לאמיך עס נישט לאזן אויף מארגן, אמאל איז געשמאקער שוין צו זען יעצט די אומגליק פאר די אויגן, אזוי כאטש היינט נאכט וועל איך קענען שלאפן אביסל רואיגער, ווייל איך האב עס שוין געזען, איך ווייס, עס איז שוין געשען, גענוג, איך האב נישט, נישט, נישט אנציען די נערוון ביז מארגן. האט ער גענומען א מאשין און ער איז ארומגעפארן, ער קומט אהין ביינאכט, ער קען נישט גלייבן וואס ער זעט, אלע זיינע פעסער זענען שיינערהייט צוגעדעקט מיט ברעטער, מיט אלעס, וואס דאס איז א מאדנע מעשה, אליהו הנביא אליינס איז געקומען צומארגן זונטאג אינדערפרי, ער קומט דארטן אן, קומט דארטן צו איינער פון די פרייע חברה וואס האבן אויכעט געבויט דארטן בנינים א צוויי גאסן אוועק, און ער זאגט אים, נו, ס'איז דיר געלונגען, הא? זאגט ער, וואס? זאגט ער, גארנישט, כ'האב געזען ס'הייבט אן רעגענען און איך בין געווען פויל אליין צו גיין, האב איך געבעטן אפאר אראבער דא וואס וואוינען נישט ווייט פון מיר צו זיי קענען גיין דארטן צודעקן אלע פעסער. צו מיין גוטע מזל האבן זיי נישט געוואוסט וואו מיינע בנינים זענען, זיי האבן צוגעדעקט אלע דיינע פעסער און איך האב פארלוירן אלעס. איך האב אלעס פארלוירן. פארשטייסט? דער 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 מחלל שבת האט אלעס פארלוירן און דער שומר שבת האט אלעס געהאט. רבותי, איך גלייב אז אידן וואס הערן דעם שיעור קענען אליינס פארציילן אויף זיך מעשות, מער ווי איינס און מער ווי צוויי, וואס א דאנק היטן שבת, א דאנק וואס מען האט מער געטון פארן שבת האט מען קלאר געזען דעם כי הוא מקור הברכה, לקראת שבת לכו ונלכה כי הוא מקור הברכה, דאס איז די מקור פון ברכה רבותי, לאמיר זיך קענען מחזק זיין מיט די שבתים דעם יאר.